Okay, good evening. Shall we start our discussion for this evening? Our lesson for this module is about inheritance. So our objectives are as follows. Number one, identify data components and behaviors of multiple abstract data types. Number two is to apply the use of keywords, data types, and variables in a program. Number three is to design an interface for a specific program incorporated with different elements, data types, and variables. And number four, analyze the process of visual programming and graphical user interface design. So what is inheritance? Okay, so inheritance is an object-oriented programming mechanism of basing an object or class upon another object, or prototype-based inheritance or class-based inheritance, retaining similar implementation. So also defined as deriving new classes from existing ones such as superclass or base class, and then forming them into hierarchy of classes. So in most class-based object-oriented languages, an object created through inheritance is called a child object. So acquires all the properties and behavior of a parent object, with the exception of constructors, deconstructors, overloaded operators, and friend functions of the base class. Now, inheritance allows programmers to create classes that are built upon existing classes. So to specify a new implementation while maintaining the same behavior, or to use the code and to independently extend original software via public classes and interfaces. So take note that inheritance is an important pillar of object-oriented programming. So it is also the mechanism in C# by which one class is allowed to inherit the features and fields and methods of another class. So we have inheritance important terminology, no? So the first one is the superclass. This superclass is the class whose features are inherited, is known as superclass or base class or a parent class. A subclass, number two. The subclass is the class that inherits other class is shown as subclass or derived. That subclass can add its own field and methods in addition to the superclass fields and methods. And number three is reusability. So inheritance support the concept of reusability. For example, when we want to create a new class and there is always a class that includes some of the code that we want, so therefore we can derive our new class from existing classes. So by doing this, we are reusing the fields and methods of the existing classes. So the types of inheritance, the first one is the single inheritance, in which you can see there on your screen that A refers to B. So this is a single inheritance. Now this is a classic example of a parent-child relationship, wherein letter A is the parent and letter B is the child. So pareho man kaninyo guys, like for example, if your parents, kung manotice ninyo, ang ginikanan ninyo, ang nanay, either sa nanay or sa tatay ninyo, may pareho ka mga traits. Either pareho mata nyo, ya shape ka face, ya mata, ya shape ka mata, ya pilik mata, ya durunggan, or ang paghulag nyo, ya manghulag ka mo bla, magtindog, magano. So ang mga mannerisms nanda, do pareho ka inyo. So those are called inheritance, meaning to say some features or some of the traits that your parent has na mana ninyo. So moda. Ang sa programming natin design man siya guys. So may ginatawag itang parent-child relationship. Ang letter A is the parent and the child is the letter B. So ang tanan nga trait ka letter A, like for example, ang ana nga interclasses, features, attributes. Like magambal ka mo attributes, for example, ano nga color, ano nga texture, ano nga gina-describe ninyo sa isa ka butang or sa isa ka object. So object A is the parent and the object B is the child. So kung ano yung trait ni letter A,
may possibility nga may trait man sa letter B. So, mamnamana na, for example, labog buhok, manipis ang buhok nga paglabot 14 ni letter A, makalbo na siya. So there is a tendency that ang child niya, which is letter B, makalbo man. So mana na ang ginherep na bala ang trait ni A kag ni B. So the same man na siya, guys, sa programming. So sa programming, sa abstract types, may ginatawag kita nga inheritance, wherein sa inheritance, ang generic nga type or attribute sa isa ka program, pwede nga i-apply mo sa isa pagid ka object, which is from A to B. So ang relationship nila is child-parent because namana ka B ang tanan nga attribute nga code sa letter A. Or, like for example, mag-program ka mo, copy-paste, then i-enhance ninyo ang program. So, instead ka A, name mo siya B. That is a single inheritance nga ginatawag. For types, multi-level inheritance, so like for example, the example that we had kagina is A to B. And then from B, may C naman siya. So this one, ang A is the parent and then the child is B. However, pag nahimo na siya nga parent ang B, may mo na nga child ang letter C. So tanan nga trait nga gin-inherit ni B sa kay A, pwede man nga ma-inherit ni C sa B, or nagdugang lang or nagbuhin. So depende. So mo da ginatawag nga multiple inheritance. Take note that sa multiple inheritance may leveling man da ka relationship. Like for example, A to B, that is level 1, and B to C is the level 2. Kay ikadwa doon. So, ang trait ni letter A nga namana ni B, may possibility nga si letter C may dayan man nga trait nga da. Okay, may ginatawag man kita nga hierarchical inheritance. Hierarchical means halin sa babaw padalom. So, like for example, ang sa letter A naman, pwede siya ka-refer kay letter B, and then lain man nga relationship ang kay C or kay letter D. So, kabigan ninyo, guys, nga ang parent is letter A, tapos ang nga mga kabataan si B, si C, kag si D. Although hindi sanda directly related nga duwa, kay ang relationship nanda sa A to C, kay letter A lang gid, it's just show nga one level lang gid sanda. Meaning to say, isang ka level lang si B sa C kag sa D. May ginatawag man kita nga multiple inheritance. So, in multiple inheritance is, there's a possibility that letter C can inherit the trait of letter A and letter B. So, kung ano nga program code ang makita niyo sa kay A, pwede kay C. Pero, wala siya directly nga relationship ang A kag B. Ang link lang kay kananda is sa C, si letter C. So, that is multiple inheritance. Actually, multiple inheritance in programming is medyo komplikado siya, guys, because all you have to identify all the functionalities of each variables. Okay, so may ginatawag man kita nga hybrid inheritance. Tatlo man siya ka level, although si A nga parent, duwaan ng offspring si B kag si C, pero ang si D naman nagakuha siya ka trait kay C or kay B. So that is hybrid inheritance. Now we have the important facts about inheritance. The first one is default superclass. When we speak about default superclass, these are objects which has no superclass. So every class has one and only direct superclass. In the absence of other explicit superclass, every class is implicitly a subclass of object class. Guys, let me just define what is a class. So a class is an object wherein it has attributes and traits. When you speak about attributes, these are the following that define an object. So like for example, tao, sinoday nga tao, ano ngaran na, and then ano yung trait na, pulaan na buhok, bluean na mata, straight na kiray, irong na malabog, daw itsura na si Tom Cruise, 6 feet ang ano na. So do amuda no,
Kung paminsaron nyo do, ideal, ano nyo, no? Na, ideal someone. Pwede, ginadefine ka subclass ka ng object and guys, which is ang attributes na. So the attributes that define an object are the classes. So the classes ang kabilugan, meaning to say, may ulo siya, may body, kag may attribute. So ang pinakauna gid nga object nga makita nyo is the superclass, ang ginhalinan. So ang sa example naton nga kagina, sa mga inheritance, ang pinakauna-una gid is letter A. So pwede ninyo mahambal nga si letter A amo day ayad ang superclass naton. Kay siya nag-umpisa ka tanan-tanan. Kung kaninyo pa sa pamilya ninyo ang lula kag lolo ninyo. Ito sandaya una kay nanay nyo, or sandaya na una kay nanay kag tatay nyo, tapos nanay kag tatay nyo kag diyon kamo. So the same thing with in the programming, kay ang sa program natin sometimes the codes are being passed into several attributes, why don't ninyo gina-type nga liwat-liwat? Ang ginahibra lang yun is ginagamit lang ang generic code kag gina-define siya kag ginabago. So pero ang trait na kada is depende sa generic type nga ginbulaan ninyo or sa parent. So the second one is superclass can only be one. Tandaan niyo, the superclass can only be one and can have any number of subclasses. Pag gusto ka mo kumpara. So example natin is this one, no. Ang sa letter A, tanaya pinakauna, kag tanaya pinaka superclass naton gid. Kung sa A, dayon sa B, may ang trait ka A nag-silo sa B padto sa C, multi-level or jata na hierarchical abi sa A man gyapon naga-start. Except sa multiple inheritance, kaya sa multiple dapat may duha siya before maka-offspring kay isa ka object, which is ang C. Pero the rest, hasta sa hybrid inheritance, makita ninyo ang A, amo na nato na superclass. So number 3 is inheriting constructors. When you speak about constructors, these are the fields, methods. Fields mean, example, kung ano nga data type, like for example, integer siya or character, or pira ka gin-define niyo ang user character niya, pira ka spaces, magambal ka mo sa mga niyo actually sa database ninyo, sorry kung matunan niyo yung database ninyo. I think that is the very good example of your classes and inheriting constructors. Kaya makita niyo yung pag intervene ka mga value, ka mga variables na gina-store ninyo sa inyong databases. Number 4 is private member inheritance, and the private member inheritance are the ones which are not found on the default inheritance pero ginaapektuhan naman gyapon na inyong subclasses. So for coding, for activity number 18, the same da guys, coding 118 and coding 119, I think. So duwa da siya guys. So coding man kamo gyapon, then i-code niyo, i-type niyo sa IDE, iparan kag ipasa Google Classroom nato. Okay, I think amo lang da guys siya presentation for this evening. Okay, so any questions about the presentation and the topic for this evening, ang classes sa inheritance? Okay, so inheritance is just the ang pag ninyo sa coding, ang pag derive kay inyo nga platform, kay inyo nga object nga dapat ang trait niya nga ginabugusan. Amo man dayad ang byproduct na, which is ang inyong output. So more or less, actually ang inheritance gakatabo lang gid kung may dyan ka multiple values, all multiple variables sa isa ka object. Kag ang attribute na depende pa da guys kung may default ka mo nga attribute nga gin-assign, or probably depende sa gusto ka inyo nga clients kung ano yung gusto da. Like for example, if you are going to put example inventory system, so magambal ka mo inventory, ano yung ginaobra na ginaisip na
ang gagwa kagapasulod ng mga stocks sa ano ninyo sa mga baligyaan or sa like for example sa grocery store. So makita ninyo ang POS kadang Gaisano City nga kung magbayad ka mo sa counter, gina-scan lang siya and then mag-scan na siya automatic naka-display sa panel nanda kung piraya baraydan nyo, kung pira ka items ang ginbuol mo. So 555, pira ka 555, pira ka sardinas ang ginbakal nyo, tatlo abi, bili na abi 15 pesos. So tatlo katag 15 pira. So magwa na da actually. So that is inventory. Ang attribute kay inyong inventory is the prices, the code for the barcode na amo daya ginascan abi mo yung barcode. Dayon ma-display ang product name, ma-display man kung ano siya nga klase ka product. Like for example, kung sa food, so kung sa grocery, it is food siya eh. Pero sometimes may mga essentials like for example ang mga ano ninyo, ang shaving cream, ang shaver, ang blade, ang wine, hindi na siya ginakaon pero essential na siya kahit ginakabutang sa dang ano may dyan man nga mga ano liwas kung ano nga klase ka pagkaon, kung poultry siya or canned goods or ano, so those are the attributes. Okay, ang attribute nga naga-make up sa characteristics niya. So ang isa ka object ang naga-define kada mas mapos lang kay barcode lang siya. Then ang product name makita nyo ang kumpira ang price. So gina-multiply ang price na kumpira kabilog and then gina-total kabilugan sa total na. So that is an example of subclasses sa inheritance. Kay insa kung mag-define ka mo ka isa ka ang inventory amo gidaga kinahanglan ka inheritance nga program. Kay as I've said, mas mahapos lang gid na amuhon kada ang sistema kaysa himuon nanda nga isag-isa or tagduwa ang pag-process kadang ano ninyo. So depende man ang iban why gagamit ka barcode, may dyan man nga gina-enter lang gid kung ang barcode hindi magana. Pero ang kabilo ang sa iban guys, mga QR codes lang yung ginagamit na gani man. So gina-assign nanda ka QR, then gina-ano yung product nanda. Ginascan and then magawa man na price kag ang ano. Pero hasta tulad actually for how many years doon barcode man gyapon yung ginagamit kay mas convenient ang barcode. Not only sa department store as grocery pero sa department store I think amo man lay ginagamit nanda the same nga system. So that is a byproduct of inheritance in such a way nga gina-inherit ka object ang attributes. So, that is an example, a very good example ang inventory system ninyo. Another example is actually your sa mga markups ninyo bla. Markup nga sa kalabanan gidabi sa sales application na kay ginagamit sa accounting kag sa yadang programming sa inheritance. So you will find out also when you do activity 18 and 19 nga I think ginapa-input ka mga value nga which is ang attribute na kagina-process pagkatapos ang i-display na yung output kung ano. Okay, so the same processes guys, just like what we did last time. Encode lang siya kag butang sa dang online IDE kag iparanon. After ninyo maran, pwede ka makaproduce na screenshot kag i-upload ninyo sa ninyo. Okay? So next meeting is the last meeting for the last week for midterm. Then we have the midterm already. So just prepare lang. Okay? So I'll double check. I think mga pira ka items. I will just announce next meeting guys ha. Kay there are some things kagin ko pa gin pang islan. Kay hindi na siya applicable sa dang naton. Pero reminder lang yan, just read your module. Kay diyan man ako mabuol ka exam niyo sa module niyo. Okay? So any questions about our lesson for this evening guys, inheritance?
Okay, just read the module so that you can understand. If ever you have clarifications for the question, you can actually answer. If I can answer it today or tonight, or probably PM me for some details lang. Pero more or less sama mo lang da. I'm hoping ang classmate ninyo nga offline nga wala attend. By the way, the module is available na for pulo lang kabilog. Ang sa module ninyo nga gusto ang sa offline nga hindi ka internet, pwede niyo siya na ma-refer ka na kon kay na-print ko doon ya chapters 10 to 18. So, ang part 2 katong inyong ginbuol ka na ako, may tuya doon dukaron. So, first come, first serve. Ang tatlo na reserve doon, may 7 pa kabilog to nabilin. Anyway, ma-print lang ko dugang kung may demand gid sa module. Hasta do na to sa final, guys. Hasta na sa final, ano na to, ang module na to. So kung gusto niyo mag-avail, kung may ang priority ko lang anay guro ang hindi gid bala guys ka internet or hindi nanda yung Google Classroom access. Pero ang himuon nanda ang sa tong offline yung mga classmates, kadto lang kamo sa school kag ipa-check na ako ang bilog nga code. So mas maswerte gani kamo guys kay di ba ang ginapangita ko lang kaninyo ang screenshot lang gid. Kananda I think isa-isa ko gid sa guys ka lantawon ko gid ang code nanda ipain ko doon ko gid sanda if nanda sa flash drive i-save kag chika naton. So galing isa-isa ko pa da tanan nga activity nga kung offline kung gid. Pero may alternative man kamo, may choice man kamo kung gusto ninyo sa Google Classroom magpasa, pwede man. Kaya naka-design abi ang module ninyo for Google Classroom para sentro dun niya tanan. Nga tuyad lang bila kamo magbutang. At the same time, I can check it right away. And during checking, di ba, if you pass to me, you will notice that you have your grade automatically kung pera ka percent ang nabuol ninyo. And it's much better kung tuya guys kay para automatic yung grading ninyo sa activity. Hindi doon kinanglan nga pa. So I'm hoping that you can some of your classmates will comply before the midterm. So that means next week na. The problem is we had a memo. Listen carefully ha. We had a memo from ISCOF from the President Guide citing that we are going to have to work from home kay tungod sa nagasaka yung kaso ka COVID. So, pero I think ako personally, ako lang every Monday makita niyo ko sa eskwelahan gid. So, kung may inquiry ka mo kag sometimes kabalik man ko sa school. Maskin I don't know lang kung kabalik ako other than Monday. Kay hindi man kami required gid nga adlaw-adlaw magbalik sa eskwelahan abi mo. Karang last time from Mondays to Wednesdays duty ako. Pero tungod sa memo ni President, I think at least maka-duty kami once a week makabalik sa school. So ako most probably Monday gid ako magbalik gid sa eskwelahan. So, kung makuha ka mga module, Monday lang yun siguro. And then, as the guard, if you can go to our faculty room, kay tuya lang ako guys, mano. Na-experience ko doon, abi, last time, nga nagulat ko kaninyo, kag sa iba nga year, why mat may nag-abot. Sa guardhouse ako gani nga tambay. Pero, tiyan mo da, kay tungod nga may mga obraman kita, palihog tuya lang ka mo diretso sa faculty room, kag So, the same process, pasaynan tamo lang kamo gyapon kadang para sa daw ninyo ang signature nyo malang i-affix ninyo tuya sa may daw form para makabual ka mga modules. Mo lang da, why doon. So, I hope klaro na siya ha. Next meeting, ko man yung details kay exam ninyo, tuya ko lang i-announce. So, I hope maka-online ka mo next week para nga sidira na to nidang ka-exam, ka-content, ka-midterm. Okay? Actually, ready na ang midterm ninyo. So, anytime pwede ka makabuol. Kaso ito may isa pa ka week na ang sa 9. Then,
Pagkatapos ka module 9, then that's the time that mag-ano kita sa midterm, then final na. Midterm exam a week after. Or I will just announce the date kung saan ka mamabol ka midterm. Ang ano ko lang gid, ipasekto ka ninyo is payo ko lang mag-ano ka mo ka-exam. Like for example, if I'm going to give you 1 hour examination or 1.5 hour abe for 80 items, kunabi lang. Please, kung ipasa ninyo yung exam ninyo before sa time. Kay may mga second year ako karon nga mga students na may mga problema kay nagpasa sanda ka exam nanda kay online pa man exam naton guys mo, hindi pa taka face to face. Ang gwa na away sanda nakapasa on time, hindi da mag automatic grade ang Google Class. So kay naka time bound ang form, Google Forms. Time bound means mapatay lang da ang link nga ginatao ko kaninyo sa time nga daya. So like for example, kung ang exam natin is 1.5 hour, kung mapasa tinyo after 1 and 40 minutes, hindi doon da pagbatunon ka Google Form. So ang suggestion ko, 10 minutes before ka time, dapat ipasa nyo doon yung form. Ang guwa na kada sa form, una-una masulat ka mo ka pangalan ninyo, then ma-answer ka mo ka mga questions, multiple choices. Hindi man ka mo kinalan solving or something or or programming, wala. Multiple choice. And then sa dalo may submit button. Ang pag-click niyo ka submit button, automatically ibalik ta kaninyo ang ninyo ka Google Form, ang score ninyo automatic. Ang pinaka-importante sa tanan, pag nabalik ang score niyo, i-screenshot niyo siya. Kay ebidensya ninyo da nga nakabuo ka mo ka exam panakon. So ang natabo ka second year kagapon, na find out ko nga nagbuol man sanda man ka exam pero wala nanda mapasa on time. So yun pasikto ko sanda kun na may chance sanda nga screenshot why butang balon kun wara, it means nga why tanda ka pasa on time. Kun why ka mo ka pasa on time, maliwat gid ka mo ka exam. So kung saan ka mo liwat mabuol ka exam, schedule naton. Anda bag-ulan da na to ipan pira doon ka bulan. Halin pa karang Enero. Hindi ko gusto matabo kaninyo da guys. Hindi ko man gina-requirement kami abi sa school nga magpasa ka grade ninyo. Pero hindi ko mapalagpatan ang grade. So, di ba? May diyan ka mo quizzes, may kita niyo da sa inyo syllabus na naka-post sa inyong sa Google Classroom, may syllabus ka mo tuya. So, amo da guide ninyo. Amo da nga why naman ginapalagpatan ang paghimo ka grade. So ang pag-attend yung gani katulad ng klase naton may manda why man kita attendance nga ginatawag ibawal kakandak attendance kay tungod nga sa online makonsiderar kita sa mga classmate ninyo nga hindi ka attend sa rayo nga lugar why signal do mo da pero kay nag-attend ka mo tana kundi may points ka mo sa inyong recitation. So mo lang dahil diferensya na instead ka attendance name mo sa recitation. So that is why don't forget karon burbay nga mag-jot down ka name ninyo sa chat box naton for your recitation na hindi siya attendance pero recitation siya. So graded man da tanan ninyo nga ginaobra kag tanan ninyo nga ang score ninyo sa exam kag ang mga activity ninyo gina-grade ay so diyan ako gabase ka grade base ang balon gapalagpat lang ko katao ka grade hindi guys kamutin nyo game mo kay inyo nga grade kami lang tamang ga compute kay inyo nga grade so amo lang da i-make clear ko kaninyo. So amo da amo last yesterday ang nag-adto sanda ang second year ginklaro ko na kung adtugid ka mo sa school para makapakita ko kaninyo ang tanan-tanan ninyong activity ang kulang ninyo nga kung diin ka mo na kulang activity or kung why ka mo kabul ka exam na find out ko nga 1/3 kananda why ka bol ka final exam. So tomorrow may exam kami ang pero sa lain patong subject hindi sa subject nanda diya nga karang second sem, karang first sem pa. So amo dayon na find out, amo dayon nga gina-plaster ko kananda para klaro bala kay hindi it palagpatan
wala ginapalagpatan ang grades. So ang grades ginabase kung ano malang yung ginataon ninyo kanamon. So that's why gina-guide malang kamo. Di ba ti gina-provide man kaninyo tanan yung mga modules nyo dayan man. Kag kung ano nga classic activity, hindi abi kita guys kabutang sa pasensya lang gid kamo ha sa subject naton. Ginaklaro ko lang nga hindi ko pwede mabutangan kadang daw paryo sa iba ninyo nga teacher nga sa module pwede ninyo masabtan. Hindi pwede kay ang subject naton programming, naka-center sa program. Ti paano ko kamo mapaara mag-program kung ang sabat kada to mga pamangkot lang kag ano sa dang module ninyo hindi tamo daa. So that's why ina-encourage ko kamo nga ginatawan to gani kamo doon ka code ninyo. 'Di ba? May code man kamo sa activity. Ti amo malangda i-code nyo malangda kag ipara nun. So that is why amo da ano naton sa subject naton sa ang ITAS1 more kita kay ang subject naton ang descriptive title na is Software Development Fundamentals. So this is your fundamental, your amudaya foundation ninyo nga sa future ninyo nga mga projects kag program nga makode ka mo may mo kamo mobile app, desktop app. Ti paano kamo kada kundi kamo kamaan ka coding? Kay why man kamo coding karang high school? Or some of you may dayan nga coding. Kay ti hindi amo nga lengguwahe ginagamit. So I hope nga maano ninyo guys ha kay ang ginsudlan ninyo abi information technology tama ka broad nga ano nga field. It so happen nga diya ka naton ma-code kita coding is the key. Coding is life na. So hambal pagani katong t-shirt no kagapon ano code I don't understand and so I only understand code na language lang gali ano so ang aton nga lengguwahe as IT professionals is coding. That is why gina ano gid kamo nga mag-code gina kung paano ninyo kung paano siya i-troubleshoot ang code kag ano so the key there is to understand the code gina ano kita kung ano yung code. So our language is C#. Yes, Jaya, do you have any question? Why, sir? Okay. Abi ko may question, ikaw hay nag-on ka microphone. So amo da. So that is amo da ginapa ano ko na kaninyo guys ha. Ay at least mga 25% kag na lesson naton may mahawitan kamo kay magamit nyo day sa future ninyo nga coding endeavors. So duro pa guys nga coding sa iba nyo nga subject sa mga masunod nga semester. This subject is your foundation. So and then in coding there is a certain time that you need to start and the time is now ang tulad nga kay this is the first step kung sagdanan pa this is your first step yung mga second step or third step ninyo pakadto sa kundiin sa mga sumunod nga mga semester lang daya sa iba nyong subjects so this is the first step ninyo. Okay, so kung ano gid why abigit mabudlay abigid magpaano sa face to face hindi pwedeng ma-code lang kita kag ano pasulat lang kaninyo kag ano ti paano nato da maparan. That's why we're making use of the online IDE ninyo. At least kani sa cellphone ninyo may dayan kamong application para sa coding na. Okay, so ang going back to our discussion kanina sa inheritance na explain ko naman if you need something makaano pa for your reading, dayan man sa module ninyo, may mga references man dayan, atunan nyo lang gid. May actually may video tutorial pag ano diyan about sa inheritance. So testingin lang ninyo adto kag lantawon sa YouTube, may makita nyo man daya. Okay, so thank you so much. I think that is all lang. Don't forget to put your names on the chat box for your recitation. And
this is the opportunity for you to ask questions, guys. Okay, samtang gapanomdom kamo kon ano ya ano naton, please write your names na sa chat box. And then afterwards, you can go now. This is the end of our class na. Okay, so thank you guys and good evening ha sa panimalay ninyo. Good evening sa tanan dayan. Shout out sa mga ginikanan ninyo. Salamat sa pag-intindi kag ang klase ganin naton gabi hiti ga mantener kita ka signal para maka kag in the morning. I know some of you may ginaobra pa amo day ang gabi klase naton. So thank you so much guys and good evening lang kay Jaya, kay John Paul, kay Paul John, kay Dennis, kay Margie, si Marge kay Inaya una kasulod, kay Yvette, kay Fritzy, kay Jaira, kay John Christian, kay Kenneth. Okay, good evening good guys. Kay John Paul pagid. Okay, so thank you guys. Naka-attendance naman kamo. You may go now. And good evening gid sa tanan. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you. You're welcome. Good evening. Thank you, sir. Good evening. Thank you. Good evening. Good evening to. Oo. Okay. Sige, salamat gid sa pag-attend ka klase ninyo tulad ng gabi. Okay, thank you. Thank you, Anthony. Adrian, thank you. Nabutan niyo dun attendance niyo dyan? Okay, sige, salamat. Patchan ko dun guys ha.